Hallo Leute, Deutsch-Afrik hier. Heute lernen wir über das Pronomen du. Lass uns gehen. Hello people, today we are going to learn about the pronoun du. And this is Deutsch-Afrik. Let's go. Well, welcome back. We are still on pronouns. Pronouns, a word that can be used to replace other words or nouns. And that is pronomen. And we are still looking at personal pronouns. That is personal pronomen. And today we are looking at the pronoun du. The pronoun du is similar in English you, referring to one person. That is the second person singular when referring to another person, but just one person, not two, just one. So du. Okay, let's move on. Let's continue with a lot of examples of du, that is you, du in action. So we have here Beispiele. That is examples. We start with the first example. 1. Du läufst schnell. You run fast. 2. We have du trinkst Wasser. You drink water. 3. Du isst viel. You eat a lot. 4. Du schläfst spät. You sleep late. 5. Du triffst Leute. You meet people. 6. Du tanzt alleine. You dance alone. 7. Du springst hoch. You jump high. 8. Du siehst mich. You see me. 9. Du redest viel. You talk a lot. 10. Du liest ein Buch. You read a book. 11. Du trägst ein Hemd. You wear a shirt. 12. Du schreibst Briefe. You write letters. 13. Du baust Häuser. You build houses. 14. Du züchtest Schweine. You rear pigs. 15. Du gehst einkaufen. You go shopping. 16. Du kaufst Butter. You buy butter. 17. Du verkaufst Taschen. You sell bags. 18. Du fliegst Flugzeuge. You fly planes. 19. Du vermeidest ihn. You avoid him. 20. Du kletterst es. You climb it. Let's continue with more and more Beispiele, more and more examples.
21, we have du brauchst Luft. Du brauchst Luft. You need air. 22, du denkst an mich. Du denkst an mich. You think of me. 23, du gehst dort. Du gehst dort. You go there. 24, du liebst sie. Du liebst sie. You love them. 25, du fällst hierher. Du fällst hierher. You fall here. 26, du verlässt mich. Du verlässt mich. You leave me. 27, du wohnst hier. Du wohnst hier. You live here. 28, du änderst es. Du änderst es. You change it. 29, du arbeitest heute. Du arbeitest heute. You work today. 30, du glaubst ihm. Du glaubst ihm. You believe him. 31, du lernst langsam. Du lernst langsam. You learn slowly. 32, du sprichst klar. Du sprichst klar. You speak clearly. 33, du arbeitest dorthin. Du arbeitest dorthin. You work there. 34, du suchst Gold. Du suchst Gold. You search for gold. 35, du gibst Ratschläge. Du gibst Ratschläge. You give advice. 36, du öffnest die Tür. Du öffnest die Tür. You open the door. 37, du besuchst ihn. Du besuchst ihn. You visit him. 38, du vergisst Dinge. Du vergisst Dinge. You forget things. 39, du rufst sie an. Du rufst sie an. You call her. 40, du stehst alleine. Du stehst alleine. You stand alone. 41, du wünschst gut. Du wünschst gut. You wish well. 42, du kennst sie. Du kennst sie. You know them. 43, du verlierst Blut. Du verlierst Blut. You lose blood. 44, du schlägst ihn. Du schlägst ihn. You hit him. 45, du willst Liebe. Du willst Liebe. You want love. 46, du riechst gut. Du riechst gut. You smell good. 47, du schmeckst es. Du schmeckst es. You taste it. 48, du kochst gut. Du kochst gut. You cook well. 49, du mischt alles. Du mischt alles. You mix everything. 50, du wäschst Autos. Du wäschst Autos. You wash cars. 51, du findest ihn.
Du findest ihn. You find him. 52. Du bringst Frieden. Du bringst Frieden. You bring peace. 53. Du putzt hier. Du putzt hier. You clean here. 54. Du wiederholst es. Du wiederholst es. You repeat it. 55. Du bleibst in Accra. Du bleibst in Accra. You stay in Accra. 56. Du singst sehr gut. Du singst sehr gut. You sing very well. 57. Du hängst sie an. Du hängst sie an. You hang them. 58. Du gewinnst immer. Du gewinnst immer. You win always. 59. Du antwortest sie. Du antwortest sie. You answer her. 60. Du stellst Fragen. Du stellst Fragen. You ask questions. 61. Du wachst früh auf. Du wachst früh auf. You wake up early. 62. Du erklärst dich. Du erklärst dich. You explain yourself. 63. Du magst Eis. Du magst Eis. You like ice cream. 64. Du weinst viel. Du weinst viel. You cry a lot. 65. Du stiehlst Dinge. Du stiehlst Dinge. You steal things. 66. Du setzt dich. Du setzt dich. You sit down. 67. Du fährst manchmal. Du fährst manchmal. You drive sometimes or at times. 68. Du trägst eine Last. Du trägst eine Last. You carry a burden. 69. Du verdienst viel. Du verdienst viel. You earn a lot. 70. Du meinst gut. Du meinst gut. You mean well. 71. Du schließt die Tür. Du schließt die Tür. You close the door. 72. Du folgst Befehle. Du folgst Befehle. You follow orders. 73. Du bezahlst sie. Du bezahlst sie. You pay them. 74. Du empfiehlst das. Du empfiehlst das. You recommend this. 75. Du kommst aus hier. Du kommst aus hier. You come from here. 76. Du erstellst Apps. Du erstellst Apps. You create apps. 77. Du sendest Briefe. Du sendest Briefe. You send letters. 78. Du zeigst Bilder. Du zeigst Bilder. You show pictures. 79. Du sagst Nein. Du sagst Nein. You say no. 80. Du rauchst nicht. Du rauchst nicht. You do not smoke. 81. Du dankst ihnen. Du dankst ihnen. You thank them. 82. Du schaust fern.
Du schaust fern. You watch TV. 83. Du benutzt Autos. Du benutzt Autos. You use cars. 84. Du reitest Pferde. Du reitest Pferde. You ride horses. 85. Du schneidest Seile. Du schneidest Seile. You cut ropes. 86. Du siehst dich aus. Du siehst dich aus. You undress yourself. 87. Du impfst sie. Du impfst sie. You vaccinate them. 88. Du schwimmst schnell. Du schwimmst schnell. You swim fast. 89. Du greifst ihn an. Du greifst ihn an. You attack him. 90. Du erfindest Dinge. Du erfindest Dinge. You invent things. 91. Du liebst Früchte. Du liebst Früchte. You love fruits. 92. Du beginnst heute. Du beginnst heute. You begin today. 93. Du errätst Lösungen. Du errätst Lösungen. You guessed solutions. 94. Du erinnerst dich. Du erinnerst dich. You remember. 95. Du zeichnest Vögel. Du zeichnest Vögel. You draw birds. 96. Du frierst Fleisch an. Du frierst Fleisch an. You freeze meat. 97. Du argumentierst nie. Du argumentierst nie. You never argue. 98. Du zögerst oft. Du zögerst oft. You hesitate often. 99. Du faltest das Papier. Du faltest das Papier. You fold the paper. 100. Du hast Rassismus. Du hast Rassismus. You hate racism. Time for exercise. Übung. Übung. Okay. Die Verben in allen Sätzen sind in orange gefärbt. Verwenden Sie diese Verben mit dem Pronomen du, 50 Sätze zu bilden. Üben Sie diese Sätze selbst sehr gut. The verbs in all the sentences are colored in orange. Use these verbs with the pronoun do to form 50 sentences. Practice these sentences very well on your own. Good. Okay guys, thanks for watching. See you in the next video. Bis bald.